El sol se hundía en el horizonte como una herida abierta, tiñendo el mar de Tarragona de un rojo furioso que parecía sangrar sobre las olas. Mi madre, con los labios temblorosos y los ojos hundidos en un abismo de arrepentimiento tardío, me tendió el sobre. Lidia, hija mía, esto es lo que mereces. Después de todo lo que te hicimos. Y en ese instante el eco de una risa ahogada, la de Lorena, mi amor traicionero, resonó en mi mente como un trueno, rompiendo el silencio que había construido mi vida entera. Corrí. No hacia el mar, no hacia las ruinas romanas que testigos mudos de mi infancia en esta ciudad de piedra y sal, sino hacia el interior de mi alma destrozada, donde el dolor se enredaba como las raíces de un olivo centenario. Aquella noche en la playa de Arrabasada, bajo la luna llena que nos había visto unirnos por primera vez, Lorena me susurró: te quiero, Lidia, pero mi familia no lo entenderán nunca. Y yo, ciega de juventud y pasión, le creí. Creí en nosotras, en ese amor prohibido que olía a jazmín y a salitre, en las promesas susurradas mientras nuestras manos se entrelazaban en la oscuridad. Tarragona era entonces un laberinto de secretos para mí. Nací en el barrio del Serrallo, entre el bullicio de los pescadores y el aroma de las paellas que mi abuela cocinaba en fogones de leña. Mi familia, católicos devotos hasta la médula, con mi padre como capataz en la refinería de la costa y mi madre dedicada a la Virgen de la Roca, veía el mundo en blanco y negro, el pecado en un lado, la salvación en el otro. Yo, Lidia, la hija mayor con mis 18 años recién cumplidos, era la esperanza de la casa, estudios en la Universidad de Barcelona, un futuro de maestra, un novio imaginario que algún día traería nietos. Pero el destino, caprichoso como el levante que azota nuestras playas, me tenía reservado otro camino. Lorena entró en mi vida como una tormenta de verano. Era mi vecina, 2 años menor que yo, con el cabello negro que caía en cascadas salvajes y ojos que brillaban como las aceitunas maduras bajo el sol de agosto. Vivía en la calle del Comte de Rius, en una casa de paredes encaladas donde su padre, un tendero gruñón, vendía embutidos y su madre tejía encajes para las fiestas de la Mare de Déu de la Candelaria. Nos conocimos en la plaza de la Font, robando sorbos de agua fresca de la fuente mientras esperábamos el autobús para el instituto. Ella reía con esa franqueza andaluza que su familia había traído de emigrantes, y yo, siempre más reservada, me sentía atraída por su fuego. Al principio eran miradas robadas en la misa dominical, roces accidentales en el mercado del puerto. Eres como el mar, Lidia, me dijo una tarde mientras paseábamos por el Passeig de les Palmeres. Tranquila en la superficie, pero con corrientes que te arrastran. No sé quién besó a quién primero, pero recuerdo el sabor de sus labios, dulce como las avellanas tostadas que comprábamos en la feria. Nos escondíamos en las calas escondidas de la Costa Daurada, donde el agua turquesa lamía las rocas rosadas, y allí, bajo el cielo estrellado, nos entregábamos a un amor que el mundo aún tachaba de pecado. Hablábamos de fugas imposibles a Barcelona, de vidas donde no tuviéramos que mentir a nuestras familias. Un día, Lidia, seremos libres, juraba ella, trazando mapas invisibles en mi piel con sus dedos. Pero los secretos en Tarragona tienen alas cortas. Mi hermano menor, Paco, siempre fisgón, me siguió una noche hasta la playa. Regresé a casa con el cabello salado y los labios hinchados de besos, y allí estaba él, esperándome en la puerta con una sonrisa maliciosa. He visto lo que hacéis, hermana. Con esa Lorena. Si se enteran papá y mamá. Amenacé con callarlo, pero el miedo ya había plantado su semilla. Intenté alejarme de Lorena, pero el deseo era más fuerte que la razón. Nos veíamos a hurtadillas, en el cementerio viejo durante la siesta, detrás de las tapias del anfiteatro romano, donde los ecos de gladiadores pasados parecían susurrar nuestras culpas. El clímax llegó en la Semana Santa de aquel año fatídico. La procesión del Santo Entierro serpenteaba por las calles empedradas, con tambores retumbando como latidos de un corazón agonizante. Mi familia, engalanada con mantillas negras, caminaba en fila, yo a la cola fingiendo devoción. Lorena estaba allí con su familia, lanzándome una mirada que ardía como incienso. Pero el destino intervino, en un recodo de la calle Mayor, Paco tropezó, o fingió, y dejó caer una carta mía, una de esas que escribía a Lorena en las madrugadas, llena de promesas y anhelos prohibidos. La recogió mi madre, sus ojos se nublaron al leer las primeras líneas: mi amor, tu cuerpo es mi templo. El escándalo estalló como una ola contra los acantilados.
Mi padre, rojo de ira, me arrastró a casa por el brazo, gritando versos del Levítico que había memorizado en su juventud. Eres una vergüenza para Dios y para esta familia. Una aberración. Mi madre lloraba en silencio, aferrada a su rosario, murmurando avemarías que sonaban a despedidas. Intenté explicar, suplicar, es amor, mamá, no pecado. Lorena me quiere como yo a ella. Pero las palabras se perdían en el huracán de su fanatismo. Lorena. ¿Dónde estaba Lorena? La llamé desde la cabina de la plaza, pero su voz al teléfono fue un cuchillo. Lidia, mi padre lo sabe. Me han encerrado. No puedo. No puedo ayudarte. Colgó y con ella se fue mi última esperanza. Aquella noche me echaron a la calle con una maleta raída y 20.000 pesetas, el equivalente a un mes de sueldo de mi padre. No vuelvas hasta que no hayas expulsado al demonio de tu interior, espetó él, cerrando la puerta con un portazo que resonó como el fin del mundo. Caminé bajo la lluvia torrencial hacia la estación de tren, el agua mezclándose con mis lágrimas, el peso de la traición de Lorena aplastándome el pecho. ¿Por qué no luchó por mí? ¿Por qué su silencio fue más cruel que las palabras de mi familia? Tarragona, mi hogar, se convirtió en un exilio voluntario. Subí al tren a Barcelona con el corazón hecho jirones, jurando no mirar atrás. Los años siguientes fueron un borrón de supervivencia. En la ciudad condal encontré refugio en un piso compartido con otras marginadas, artistas, inmigrantes, almas rotas como la mía. Trabajé de camarera en un bar de Gracia, sirviendo vermut a clientes que ignoraban mis moretones emocionales. El amor, ese fantasma, me visitó en formas efímeras, una pintora con manos manchadas de óleo, una bibliotecaria de voz suave. Pero ninguna era Lorena. Su recuerdo era una espina clavada, infectando cada intento de sanar. Escribí cartas que nunca envié, quemé fotos en noches de insomnio, caminando por las Ramblas hasta el amanecer. Te odio por abandonarme, murmuraba al viento, pero en el fondo, el amor persistía como el olor a mar que nunca me abandonaba. Regresé a Tarragona una década después, no por nostalgia, sino por necesidad. Mi abuela, la única que me había escrito en secreto durante aquellos años oscuros, cartas llenas de te quiero, mi niña, pase lo que pase, había muerto. Su funeral en la iglesia de Santa Tecla fue un ritual de ausencias, mi familia al frente, yo en la última fila, invisible como un espectro. Vi a Lorena allí, casada con un tipo anodino del puerto, 2 niños a su lado. Nuestros ojos se cruzaron en el cementerio, y en esa mirada vi el abismo, culpa en los suyos, rabia en los míos. No hablamos. Me fui con una herencia modesta, suficiente para comprar un pequeño taller de cerámica en el Eixample de Tarragona, y juré que el pasado estaba enterrado bajo las losas. Pero el pasado, como las mareas de la Costa Daurada, siempre regresa. 25 años después de aquella expulsión, una carta llegó a mi puerta. El membrete familiar, la caligrafía temblorosa de mi madre. Lidia, por favor, vuelve. Hay cosas que decir. Y algo que darte. Mi corazón latió con fuerza, un tambor de guerra. ¿Perdón? ¿Después de todo? ¿O era solo la codicia disfrazada, ahora que mi padre había muerto y el cáncer devoraba a mi madre? Decidí ir, no por ellos, sino por mí. Para cerrar el círculo, o al menos intentarlo. El reencuentro fue en la playa de la Sabinosa, donde el viento del gregal azotaba las dunas como látigos. Mi madre, frágil como una hoja de olivo seco, se apoyaba en un bastón. A su lado mi hermano Paco, calvo y regordete, con la culpa grabada en surcos prematuros. Y allí, inesperada, Lorena. ¿Qué haces tú aquí?, le espeté, mi voz rompiéndose como una ola. Ella bajó la vista, sus manos retorciéndose el dobladillo de su falda. Lidia. Yo. Tu madre me pidió que viniera. Para explicarte. El sobre que me tendió mi madre contenía un cheque, 100.000 euros, la parte de la herencia que me habían negado. Es lo justo, murmuró. Tu padre se arrepintió al final, en su lecho de muerte. Dijo que fuiste su mayor error. Las palabras me golpearon como un mazazo. Justo. Dinero por un amor destruido, por noches de llanto en trenes nocturnos, por un corazón exiliado. La furia subió como bilis. Esto no borra nada. Me echasteis como a una perra callejera por amar a quien amaba. ¿Y ahora, un cheque?
Como si fuera una puta transacción. Paco intervino, tartamudeando, éramos jóvenes, Lidia. La iglesia, la gente. El que dirán en Tarragona nos mataba. Mi madre sollozó, perdóname, hija. Fui cobarde. Tu amor. Lo vi como una maldición, pero era una bendición que no supe ver. Lorena al fin habló, yo te traicioné, Lidia. Mi padre me amenazó con desheredarme, con mandarme a un convento. Elegí el silencio por miedo. Pero cada día desde entonces he vivido muerta por dentro. El viento aullaba, llevando sus confesiones al mar. Sentí la rabia disolverse en un río de lágrimas compartidas. No era perdón fácil, era un bálsamo amargo. Abracé a mi madre frágil en mis brazos y por primera vez en décadas olí su perfume de lavanda. A Lorena la miré largo rato, viendo no a la traidora, sino a la chica de ojos de oliva que aún latía en su interior. Quizá, le dije, podamos empezar de nuevo. No como antes, pero como supervivientes. Aquella tarde en la Sabinosa no fue el fin, sino el comienzo de un torbellino que removería los cimientos de mi vida reconstruida. Regresé a mi taller en el casco antiguo de Tarragona, donde las arcillas húmedas y los hornos crepitantes habían sido mis únicos confidentes durante años. Modelaba figuras de mujeres entrelazadas, sus formas abstractas ocultando el dolor de mi propia historia, curvas que se fundían como cuerpos en la noche, grietas que simbolizaban rupturas irreparables. El cheque lo deposité en el banco sin mirarlo 2 veces, no lo necesitaba para sanar, pero sí para recordarme que el valor de un alma no se mide en euros. Los días siguientes fueron un vaivén de emociones, como las procesiones de la Semana Santa que ahora observaba desde la distancia, sin el peso de la hipocresía. Mi madre insistía en visitas, llegaba con platos de fideo a casera, envuelta en su chal de lana pese al calor mediterráneo, y hablábamos durante horas en la terraza que daba al Partenón, las ruinas romanas que se erguían como guardianes eternos. Cuéntame de tu vida, Lidia, pedía, sus ojos empañados por cataratas y remordimientos. Le hablé de Barcelona, de las noches en que dormía en bancos del Parc de la Ciutadella, de cómo el orgullo LGTB en el Raval me salvó de la desesperación. Allí encontré una familia elegida, le dije, mientras la de sangre me repudiaba. Ella asentía, lágrimas rodando, fui una madre ciega, guiada por curas que predicaban odio envuelto en santos. Paco era otro asunto. Mi hermano, ahora dueño de una ferretería en el Ensanche, llegaba con excusas torpes y regalos prácticos, un torno nuevo para mi taller, aceite de oliva de la cooperativa familiar. No fue solo por la religión, Lidia, confesó una mañana mientras tomábamos café en la Plaza del Rey. Yo te envidiaba. Tu coraje para amar así. Yo me casé con Carmen por obligación, y mira, 3 hijos, pero un vacío que no lleno. Su vulnerabilidad me desarmó, el chico fisgón de antaño era ahora un hombre roto por sus propias elecciones. Le perdoné no por él, sino por la niña que aún veía en sus ojos, la que jugaba conmigo a las casitas en la playa. Pero Lorena. Lorena era la tormenta que no cesaba. Después de la playa me envió una carta, sí, una carta, como en los viejos tiempos, escrita con tinta azul que se corría en los bordes, como si sus lágrimas la hubieran mojado. No merezco tu mirada, Lidia, pero si me permites, quiero explicarme de verdad. No en palabras apresuradas, sino en verdades desnudas. Quedamos en el balcón del Mediterráneo, ese mirador en lo alto de la ciudad donde el viento del poniente trae ecos de barcos lejanos. Ella llegó puntual con el mismo vestido floreado que en la playa, pero ahora con el cabello suelto, plateado en las sienes, un recordatorio cruel del tiempo robado. Nos sentamos en un banco de piedra, el mar extendiéndose como un tapiz infinito. Cuando nos echaron, Lidia, no fui valiente, empezó, su voz un hilo frágil. Mi padre me golpeó, no con puños, sino con silencios que dolían más. Me dijo que eras una influencia maligna, que me arrastrarías al infierno. Y yo, con 16 años, creí en su dios de miedo. Me casé con Javier por escapar, pero cada noche soñaba contigo. Con nuestras calas, con tus besos que sabían a libertad. Lágrimas surcaban su rostro y por un instante vi a la Lorena de entonces, vulnerable, apasionada, mía. Le pregunté por sus hijos, por esa vida que había construido sobre ruinas. Son buenos chicos, respondió, pero les he enseñado a amar sin juicios. A la mayor le conté tu historia sin detalles, solo el coraje de una mujer que amó pese a todo.
Quiere conocerte. El gesto me conmovió, el ciclo roto al fin. Pero el perdón no era lineal. Me abandonaste, Lorena. En esa noche de lluvia, cuando más te necesitaba, elegiste el silencio. Ella asintió, tomando mi mano, un roce eléctrico inocente ahora. Y por eso vengo a pedirte no amor, sino paz. Y amistad, si me lo permites. Nuestros encuentros se volvieron rutina, paseos por el camino de Ronda, donde las olas narraban leyendas antiguas, tardes en mi taller, donde ella intentaba moldear arcilla y terminaba riendo de sus manos torpes. Hablábamos de todo y de nada, de la crisis económica que azotaba Tarragona, de las fiestas de San Magí donde bailábamos de jóvenes, de cómo el movimiento LGTB había cambiado España desde nuestro exilio personal. ¿Recuerdas la primera manifestación en Barcelona?, le pregunté una vez, mientras veíamos el atardecer desde la Torre de los Escipiones. Sí, sonrió con tristeza, y yo aquí, fingiendo normalidad. ¡Qué cobarde fui! Sin embargo, la sombra de la traición persistía. Una noche, durante la romería de la Virgen de la Roca, esa peregrinación anual que mi familia nunca faltaba, mi madre organizó una cena en la casa familiar. La masía en las afueras, con sus paredes de adobe y viñedos que trepaban como venas de la tierra, era un museo de recuerdos dolorosos. Llegué con el estómago revuelto, Lorena a mi lado como un escudo inesperado. La mesa estaba puesta con jamón serrano, gambas al ajillo y vino de Priorat, pero el aire cargado de historia lo envenenaba todo. Paco y su familia charlaban animados, pero cuando mi madre levantó la copa para un brindis, por la reconciliación, por la familia unida al fin, algo se rompió en mí. Unida, repetí, mi voz cortante como un cuchillo de cocina. ¿Después de 25 años de silencio? ¿De cartas no respondidas, de cumpleaños ignorados? ¿Esto es unión, o solo culpa lavada con vino? El silencio cayó como una losa. Mi madre palideció, Paco carraspeó, y Lorena apretó mi mano bajo la mesa. Entonces el alto trono, mi sobrina mayor, una chica de 20 años con piercings y cabello teñido de azul, intervino. Tía Lidia, mi madre me contó. Lo que te hicieron. Es una mierda. Pero yo te admiro. Por ser quien eres. Sus palabras, crudas y juveniles, desataron el diluvio. Mi madre se derrumbó en sollozos. Dios mío, qué monstruos fuimos. Tu padre. En su lecho confesó al cura que te quería de vuelta, pero el orgullo lo mató antes. Paco admitió, yo escribí anónimamente a tu taller, esas reseñas falsas para ayudarte en los comienzos. Cobarde sí, pero era mi forma de pedir perdón. Lorena, temblando, reveló el secreto que había guardado como un cáncer. Lidia, durante años, le envié dinero a tu abuela para ti. Pequeñas sumas, desde mi paga de tendera. No era mucho, pero era mi penitencia. El cheque no era solo herencia, era el fruto de silencios acumulados, de remordimientos monetizados. Me sentí traicionada de nuevo, no por la mentira, sino por la distancia que imponía el dinero al dolor humano. No quiero tu caridad, grité levantándome de la mesa. Quiero verdad, no euros manchados de culpa. Salí corriendo hacia los viñedos, la noche estrellada testigo de mi furia. Lorena me siguió, su respiración agitada. Espera, por favor. No es caridad, es amor no dicho. Nos detuvimos bajo un olivo retorcido, y allí, en la oscuridad perfumada de tierra húmeda, nos abrazamos. No como amantes, ese fuego se había extinguido en el tiempo, sino como hermanas de batalla, supervivientes de una guerra personal. Te perdono, le susurré al fin, pero no olvido. Y eso nos hace más fuertes. La cena terminó en ruinas emocionales, pero al amanecer, la familia se reunió de nuevo. Mi madre, con manos temblorosas, me dio un álbum de fotos escondido, imágenes mías de niña, cartas suyas no enviadas, recortes de prensa sobre mis exposiciones de cerámica en Barcelona. Guárdalo, hija. Es mi legado de amor tardío. Paco prometió visitas regulares y mi sobrina, impulsiva, me invitó a su boda. Serás mi dama de honor, tía. Y si es una novia, mejor. Reímos, un sonido liberador en la masía. Pero el verdadero conflicto latía en mi interior. ¿Podía reconstruir con escombros? Lorena y yo empezamos un ritual. Los domingos, caminábamos por el acueducto de Les Ferreres, ese puente romano que desafía siglos, hablando de sueños postergados.
Ella confesó su matrimonio infeliz. Javier es bueno, pero no me ve. Tú sí lo hacías. Yo le hablé de mis amores fallidos, de cómo su sombra me había impedido amar de nuevo. Eres mi medida imposible, admití. No era romance renacido, éramos demasiado sabias para eso, sino una conexión profunda, humanizada por el dolor compartido. Una semana después, el cáncer de mi madre avanzó. En el hospital de la Seguridad Social, rodeada de tubos y monitores, me pidió, cuida de Lorena, Lidia. Ella también es familia. Asentí, el nudo en la garganta impidiéndome hablar. Cuando mi madre exhaló su último aliento sosteniendo mi mano y la de Paco, sentí no cierre, sino un vacío nuevo. El funeral fue en Santa Tecla, pero esta vez al frente con Lorena a mi lado, su presencia un ancla en la tormenta. La muerte de mi madre dejó un hueco que Tarragona llenó con su rutina implacable, el clam-clam de las olas en la playa del Miracle, el tañido de las campanas en la catedral, el aroma de las calcots asados en las verbenas de primavera. Vendí la masía familiar, no por rencor, sino por liberación, y con Paco dividimos equitativamente los viñedos, plantando nuevas vides como símbolo de renacimiento. Él, redimido en su torpeza, se convirtió en mi confidente, somos huérfanos ahora, hermana. Pero al menos, juntos. Nuestras charlas en la ferretería, entre tornillos y martillos, tejían puentes sobre el abismo. Lorena, sin embargo, era el enigma que no cesaba de desentrañar. Su matrimonio se deshilachaba como un encaje viejo. Javier, absorto en su taller mecánico, ignoraba las grietas. Quiero divorciarme, me confesó una tarde en el café de la plaza, sorbiendo un carajillo con manos nerviosas. Por mis hijos, por mí. Pero el qué dirán. En Tarragona aún pesa. Le aconsejé con la sabiduría ganada a pulso, el que dirán es el eco de fantasmas. Tú ya has pagado suficiente. Sus hijos curiosos y abiertos empezaron a visitarme, el pequeño, un diablillo de 10 años fascinado por mi taller, moldeaba figuritas grotescas que nos hacían reír, la mayor, estudiante de arte en Reus, me pedía consejos sobre exposiciones, sus ojos brillando con el fuego que yo había apagado en mí. El alto trono inesperado llegó en la feria de Santa Tecla, esa explosión de castells humanos y sardanas que une a Tarragona en un frenesí colectivo. Estaba allí con Paco y mi sobrina, aplaudiendo a los castellers que trepaban como torres vivientes, cuando vi a Lorena en la multitud. No bailaba, observaba desde las sombras, su rostro una máscara de soledad. La arrastré al corro de la sardana, esa danza circular que simboliza la comunidad catalana, y por un momento, bajo las guirnaldas de luces, fuimos 18añeras de nuevo, manos unidas, pasos sincronizados, risas escapando como chispas. Pero al final, cuando el círculo se deshizo, Javier apareció, ebrio y acusador. ¿Qué hacéis juntas? ¿Otra vez esa? ¿Esa porquería? El escándalo fue público, cruel como el Mistral. La gente murmuraba, viejos vecinos que recordaban mi expulsión ahora chismorreaban con renovado morbo. Javier la zarandeó gritando por tu culpa, Lidia, todo se fue al carajo entonces. Y ahora vienes a jodernos la vida. Lorena se soltó, lágrimas de rabia. Basta, Javier. Fui yo quien se cayó, quien fingió por ti. Pero no más. Él se marchó tambaleante y ella, destrozada, corrió hacia el puerto. La seguí, el corazón latiendo al ritmo de los cohetes de la feria. La encontré sentada en el rompeolas, las piernas colgando sobre el agua negra, sollozando como una niña perdida. Me senté a su lado, el salitre pegándose a nuestra piel. Lo siento, murmuró. Te arrastro al barro de nuevo. La abracé fuerte como si pudiera contener su dolor con el mío. No me arrastras, Lorena. Caminamos juntas. Siempre lo hicimos, aunque no lo supiéramos. Aquella noche en mi piso del barrio del Óvalo, con vistas a las murallas romanas, hablamos hasta el alba. Ella relató los años de matrimonio, la rutina asfixiante, las noches fingiendo pasión, el secreto de su orientación que Javier intuía pero negaba. Te amé de verdad solo una vez, Lidia. Y lo perdí por miedo. Yo confesé mis terrores, el pánico a la intimidad, las relaciones que sabotajeaba evocando su traición. Pensé que eras el fin de mi capacidad de amar. Al amanecer con el primer rayo tiñendo las murallas de oro, nos besamos no con fuego juvenil, sino con ternura madura, un sello de cierre y comienzo. No fue un romance de película, éramos demasiado reales para eso.
Lorena se divorció meses después, un proceso áspero lleno de abogados y miradas juzgadoras en el juzgado de Tarragona. Sus hijos eligieron su lado, y juntos mudamos a un piso compartido en el Eixample, donde el taller se expandió a un dúo creativo. Sus encajes ahora adornaban mis cerámicas, fusionando arte en un tapiz de resiliencia. Paco sorprendentemente nos apoyó: si os hace felices, contad conmigo. Invitó a sus hijos a cenas familiares, donde las historias de mi expulsión se contaban no como vergüenza, sino como lección de coraje. El cheque, ese fantasma inicial, lo donamos a una asociación LGTB local en memoria de mi madre. Por las que vienen después, dijimos en la ceremonia, rodeadas de jóvenes que marchaban con banderas arcoíris por las Ramblas de Tarragona. Mi sobrina, ahora activista, lideraba el grupo por Lidia y Lorena, las pioneras silenciosas. Años después, sentadas en la playa de Arrabasada, la misma donde todo empezó con el sol poniéndose en un mar de fuego, reflexionamos. Si volviera atrás, dijo Lorena, su cabeza en mi hombro, lucharía por ti desde el primer día. Sonreí, trazando patrones en la arena, y yo te creería sin dudas. Pero este camino torcido nos trajo aquí, enteras, unidas. No era un final de cuento, era humanamente imperfecto, tejido con hilos de perdón, traición y redención. Tarragona, con sus ruinas eternas y su mar indómito, nos había devuelto lo que el odio nos robó, nosotras mismas. En las noches tranquilas, cuando el levante susurra secretos, siento a mi madre velando, no como la devota ciega, sino como la mujer que al fin entendió. Y Lorena, mi compañera de batallas, duerme a mi lado, su respiración un ritmo de paz ganada. La vida, caprichosa como el clima mediterráneo, nos regaló no un cheque de plata, sino uno de oro puro, el del amor redimido.